Kad sam bila malačka, sve si me lagala. Sve si me lagala. Kraljica si za izmišljanje gluposti. Što sam lagala, Bosiljke? Sve si lagala, Mori, sve. Nemoj da sediš na ivicu da stalče se odavdeš za ciganina, ne pevaj dok jedeš jer te maltretira sve krva, ne sedi pored prozor kad grmiće privučeš grom da te akne u glavu, ni iskačaj napolje s perenu kosu će dobiješ zapalenje na mozak, sve gluposti neke ja traume da vučem, mene sa terapijom i treba kod psihoterapeuta. Pa što sam ja izlagala tu? Dobro, taj za sve krvu, to je, ne se znaje, to je tek će vidimo. I ovo je možda za ciganina, možda neće ciganina, a bolje da je i to je nego Pukovnik i to što ti iskačala si s mokru glavu napolje, pa to posledice imamo. Debil. More, muti guljujem jednu prekočit će ti dadem ja debilku, ti tu spijem tu. Te vrnem ja na fabričko tebe. Pa ti da si normalno ne bi pričala takve gluposti. Đubre jedno nevaspitano. Pa ti si nevaspitala. Učić! Ajde. Trebala sam te da prijavlja u socijalno, ti što pričaš mi gluposti. Pa ja pa kogod da prodjela sam cel život pod one duple bandere, pa mene nesreća me prati cel život. I ja sam iskršila ogledalo, pa zato imam takvu majku. Ajde! Stavi ti materina tvoja, ja ću te tebe naučiti. Ja ću te tebe naučiti kako će se ti ponašati. Sad koliko dođe. Evi će ti. Evo čekaš samo, jeste će ti zapamtiš ovaj dan. Bitango jedna, moraram da je što te turašu na inkubator tebe, da tebe mozakova koji ti oštetiv da ja patim se ceo život. Rđo jedna. Šta te mori? Vještice jedna. Evo, odmah mene Što mogu ritmiti. ti sve piše, lava ne mogu da gledam s oči više.